te invito para que participes en nuestra segunda fogata nacional virtual, que va a ser el día lunes 17 de agosto a las 18 horas. Agendate, por favor. Lunes 17 de agosto a las 18 horas. Título: Demostremos de qué estamos hechos. Participación especial: todos los navegantes, todos los pioneros, todos los seguidores de la senda, todos los exploradores que se animen a compartir su pasión, su destreza, su habilidad en la cocina, en la cerámica, en la plástica, en la música, en el deporte, memorizando pasajes bíblicos. Solamente tenés que animarte. ¿A dónde tienen que mandar el video? Ya va a aparecer aquí abajo el mail. Va a haber concursos, competencia, premios. Vamos a tener una segunda fogata virtual increíble, y si Dios quiere, vamos a tener que hacer otra fogata para demostrar de que estamos hechos.